Helo a chroeso cynnes I bob un ohonoch chi sy'n ymuno hefo ni bore yma. Diolch I chi am wneud hynny, a da ni'n gobeithio cawn ni fendith yn addoli Duw ac yn gwrando ar ei air o hefo'n gilydd. Wan, dwi'n ni'm be ydych arferiad chi wrth wylio gwasanaetha ar y we. Bosib bod chi yn ymuno efo ni am y tro cynta heddiw, a da ni wrth yn bodda bod chi yn gwneud hynny os di hynny'n wir, ac groeso I chi edrych ar y gwasanaetha eraill hefyd. Ond i'r rhai ohonoch chi sydd wedi bod yn gwylio gwasanaetha yn gyson dros y faint blwyddyn a hanner dwytha, mae siŵr gen I bod gynnoch chi eich rŵtín, eich ffordd o wneud hynny. Da ni'n gwybod bod yna rei o bosib yn gwylio ar yr un amser dydd Sul, tra nad oedd na gapeli ar agor I allu cyd-addoli. Rhai eraill ohonoch chi, o bosib, yn dal I fyny pan mae o'n fwy cyfleus unai ar nos Sul neu'n hwyrach ymlaen yn yr wythnos. Neu dwi hefyd yn gwybod bod yna nifer ohonoch chi yn gwylio mwy nag un gwasanaeth ar ôl I gilydd, ac wrth gwrs mae'n bosib gwneud hynny ar y we, lle da chi'n mynd o un gwasanaeth I llall, neu hyd yn oed gwasanaetha eglwysi gwahanol. A da ni'n diolch bod yna gyfrwng I ni allu rhannu'r efengyl, rhannu'r gair Duw hefo'r byd drost yr flwyddyn a mwy dwytha yma, lle da ni wedi wynebu amgylchiadau digon anodd. O be bynnag ydych rŵtín chi, dwi'n siŵr y bydd rhan fwyaf ohonoch chi o bosib wedi gweld yr olygfa yma tu cefn I mi o'r blaen. Dyma lle dwi yn trio recordio darna i'r gwasanaetha yng nghefn y tŷ yma'n Llansannan. Ac I rhai ohonoch chi sydd yn gwylio'n gyson, mi fyddwch chi wedi sylwi bod yna wahaniaethau. Mi nes I ddarn yn cyflwyno gwasanaeth wsos dwytha o'r union yr un lle, ond dwi'n tybio bod chi yn sylwi bod yna wahaniaethau o dim ond wythnos yn ôl. Enghraifft, mae yna rywun yn y pentra yn torri gwair ar hyn y bryd. Dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu codi clywed y sŵn yna dros y meicroffon, ond mae hynny'n wahanol. Mae siŵr gen I bod yng nghrys i'n wahanol. A dwi yn sicr bod hyd y gwair yn y cae tu ôl I mi yn dipyn hirach nag oedd o yr wythnos dwytha. Dwi yn ymwybodol mod isio gwneud hwn cyn gyntaf â phosib hefyd, achos bod yna gymylau digon bygythiol tu ôl I mi, mae hyd yn oed y tywydd yn newid. Pam dwi'n tynnu sylw at hynny? Wel, oherwydd yn bod ni'n byw mewn byd cyfnewidiol, lle does na'm byd yn aros yn stond, a mae pethau newid o awr I awr, o ddiwrnod I ddiwrnod, o wythnos I wythnos. A mae hynny'n gallu bod yn ddryslyd, mae'n gallu bod yn rhywbeth sy'n codi ofn arna ni, wrth I ni drio gwneud synwyr o'r byd o'n cwmpas ni, ac o'n bywyda ni'n hunin. A dyna pam bod ti y fath fraint I ni allu tawelu, I ni allu troi at y Beibl a tair Duw hefo'n gilydd, I allu gweddio a cyflwyno yn gofidia anhofna i'r Duw tragwyddol. Ac wrth I ni fod yn ystyried un o'r salma yn nes ymlaen yn y gwasanaeth, mae hynny hefyd yn gyfle I ni dderbyn doethineb, nid doethineb yr oes yma neu'r wythnos yma, ond doethineb dragwyddol gan Dduw, wedi sgwennu lawr I ni filoedd o flynyddoedd yn ôl. Felly dowch chi mi eich atgoffa chi o rhai geiriau mae Pedr wedi sgwennu wrth iddo fo gyfeirio at, neu sgwennu llythyr at Gristnogion, llythyr cyntaf Pedr a diwedd y benod, a mae Pedr yn deud fel hyn wrth Gristnogion. Mae neges Duw wedi fflannu yno chi, ac mae hi neges sy'n rhoi bywyd ac sy'n aros am byth. Achos mae pobl feidrol fel glaswellt, a'i holl harddwch fel blodyn gwyllt. Mae'r glaswellt yn gwywo a'r blodyn yn syrthio, ond mae neges yr arglwydd yn aros am byth. A'r neges yna ydy'r newyddion da gafodd ei bregethu chi. Gan bwys, gymaint o bethau sy'n newid o'n cwmpas ni heddiw, wythnos yma, y flwyddyn hon, mae gair Duw yn oesol. A'r newyddion da ydy bod gair Duw wedi dod ato ni mewn person yn Iesu Grist, yn mab Duw. A trwy I fywyd, I farwolaeth a'i atgyfodiad, o mae wedi gwneud rhywbeth sylweddol, ac yna trwy'r ysbryd glân,
Mae'r peth sylweddol hwnna wedi dod yn reality byw i bob Cristion wrth i ni brofi bywyd newydd trwy'r ysbryd glân, wrth i'r neges yma sydd yn y Beibl, y newyddion da am Iesu Grist gael ei phlannu yno ni. Felly bore yma, da ni'n mynd i fyfyrio ar beth sydd yn wir am yn bywyda ni, am y byd o'n cwmpas ni, a be mae'r Beibl yn ei ddeud fydd yn helpu ni ymgodymu ar rhai o'r cwestiynau dyfna hynny. Felly, da ni'n gweddio y cawn ni fendith efo'n gilydd wrth addoli, pryd bynnag a lle bynnag yr ydych chi yn ymuno ar fideo hon. Ond cyn i ni fynd dim pellach, dwch i ni weddio efo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni diolch am y cyfle yma i dawelu, i roi yn hunin yn dy law di, i ofyn o arglwydd sanctaidd gweithio ar yn calonna ni. Trwy dysbryd glân symuda ni i fod yn rhai sydd yn caniatáu i ti agor yn meddylia ni, gyffwrdd a'n calonna ni, a'n cynorthwyo ni i brofi dy gariad tragwyddol di wrth i ni ymddiried rhoi yn hunin yn llwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Maddau ni arglwydd yn bod ni'n gallu troi yn hunfan yn aml, yn gwrthod meddwl am gwestiynau mawr bywyd lle mae dair di yn annog yn ei wneud hynny. Felly, yn dy ddaioni, plis arwain yn haddoliad ni hefo'n gilydd bore yma, trwy dysbryd glân, agor yn llygid ni, a dangos i ni bod gynnon ni un sydd wedi rhoi y cyfan yn mwyn ni, Iesu Grist, y mab tragwyddol wedi dod mwyn prynu bywyd newydd i ni. Derbyn yn clod a'n mawl ni felly, a maddau ni bob pechod a bai wrth i ni gyflwyno'r cyfan a gwneud hynny'n hyderus, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yn nes ymlaen, mi fyddwn ni yn clywed darlleniad o lyfr y Salma, Salm 49, yn benodol gan Heulwen Edwards Groes, a mi fydd hi'n darllen o gyfeithiad Beibl.net, a mae Rowen Hiraethog fydd yn gweddio i ni, a diolch iddyn nhw ac i bawb arall wrth gwrs sydd wedi bod yn cyfrannu'n gwasanaethau ni dros yr tymor dwytha. Ond rwan, da ni'n mynd i foli Duw ar gân wrth wrando neu canu ar gân sydd hefyd yn weddi lle mae'r Cristion yn rhoi ei hun i Dduw mewn mawl. Rhof fy mywyd ger dyfron gan geisio y gwir a thynellu olew serch fel fy moliant i ti, gan aberthu rhaid i'm roi fy nghyfan o'th flaen, io'r derbynia aberth mawl un a'i galon ar dan. Gweddïwn.
O Dad, da ni'n troi atat ac yn canmol dy enw, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Da ni'n rhyfeddu dy fod cyn llunio'r byd wedi trefnu ffordd i achub gwael golledig euog rai fel ni, oherwydd bod ti'n gwybod sy'n fath o bobl fydden ni. Rhai sy'n crwydro'n aml, rhai sy'n anobeithio ar brydiau, ac weithiau yn rhai sy'n anghofio'r hyn wyt ti wedi wneud drosom ar y groes. Maddau i ni o Dad. Da ni wir yn diolch am faint d'aberth drosom, yn rhoi dy unig fab i farw yn ein lle ni, mwyn i ni gael byw, mwyn i ni allu cael maddeuant am ein pechodau, ac mwyn rhoi gobaith i ni. A da ni wir angen gobaith yn y byd da ni'n byw ynddo, o Dad. Mae cymaint o'r hyn sy'n digwydd o'n cwmpas, yn lleol, trwy Gymru gyfan a thrwy'r byd i gyd, yn destun pryder i ni. Mae rhai sefyllfaoedd yn boenus ofnadwy, eraill yn dorcalonus, rhai yn erchyll, ac mae rhai sefyllfaoedd lle da ni'n anobeithio'n llwyr amdanyn nhw, ac mae'n anodd hyd yn oed dychmygu bod posib i'r sefyllfaoedd hynny droi'n destun o lawenydd. Ond yno ti, mae popeth yn bosib. Mae dy air yn deud wrtha ni nad oes dim y tu hwnt i dgallu di. A da ni'n diolch am y gobaith hwnnw na chawn ni byth mo'n siomi ganddo. Oherwydd i fod o'n dibynnu ar dgallu di, ar da ddewidion ac ar dy aberth di. Nid ar ein cryfderau ni, nac oherwydd unrhyw weithredoedd o'n rhan ni. Rwy ti mor rhyfeddol o Dad. Ath ffyrdd di bob amser yn uwch na'n ffyrdd ni, ac yn well na'r hyn y medrwn ni hyd yn oed i ddychmygu. Helpa ni sylweddoli mor berthnasol ydy dy air i ni heddiw, a bod ateb i bopeth i'w gael yno ti, petai ni mond yn barod i dreulio mwy o amser yn dy gwmni mwyn dod i ddadnabod yn well, a thrwy hynny ddyfnhau yn ffydd yno ti. Felly, helpa ni droi atat o'r newydd heddiw, i wir ymddiried yno ti, ac i ildio'n hunain yn llwyr fel y gallwn dy brofi ar waith yn ein bywydau, a hynny mewn adegau o lawenydd ac o dristwch, mewn amseroedd da ac amseroedd caled, bod ni'n gyfoethog neu'n dlawd, gan wybod dy fod ti yno i'n helpu ddydd a nos a byth yn blino gwrando arno ni. Diolch o Dad. Maddau ein pechodau a'r holl ddiffygion sy'n perthyn i ni, ac am yr adegau hynny rydyn ni wedi desgeluso di. Defnyddio'r cyfnod diwetha yma i ddod â ni'r sylweddoliad hwnnw nad y ni sydd mewn rheolaeth, a'n bod wir angen troi ata ti am arweiniad gan nad os ystyr i fywyd heb dy fod ti yn rhan ohono. Yr holl bryderon sy'n parhau, da ni'n diolch bod ychydig o leini i'w weld rwan hefo cymaint o boblogaeth ein gwlad wedi cael y brechlyn. Ond da ni hefyd yn gweddio dros y gwledydd eraill y byddan nhw'n cael amddiffynfa, ac y bydd ymdrechion gwirioneddol yn digwydd i ddosbarthu'r brechlynau yn deg ar hyd a lled y byd. Rhodd oedd hineb i arweinwyr yr holl wledydd wrth iddyn nhw geisio ein harwain allan o'r pandemig, a rho'r un doedd hineb i ninnau yn yn eglwysu wrth i ni geisio'r ffordd ymlaen. Helpa ni i ganfod dewyllus di ar ein cyfer yn 2021, fel ag y byddwn yn profi adnewyddiad a gwir ddehead i'th ganlyn di. Bna ni'n bobl sy'n pwyso arna ti ym mhob sefyllfa, ac y byddwn ni'n dod i weld mai ti ydy'r unig ffordd i'n harwain ar lwybrau bywyd. Da ni'n cyflwyno'n hunain i ti heddiw ac yn gofyn i ti warcho drosom ac i gysuro a chofleidio pawb sydd mewn angen y dyddiau hyn. Da ni'n gweddio o bydd mawredd dy gariad yn ein cynnal ac yn ein cario trwy stormydd bywyd, ac y byddwn ni'n profi nerth a chysur dy gwmni yn esmwythau ein doluriau. Cliw ein gweddi o Dad, a hynny yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Salm 49. Gwrandwch ar hyn, chi'r bobloedd. Clywch, bawb drwy'r byd i gyd.
pobl y bob cefndir, yn gyfoethog ac yn dlawd. Dwi'n mynd i rannu doethineb gyda chi a dweud pethau dwfn. Dwi'n mynd i ddysgu cân am doethineb a'i chanu i gyfeiliant y delyn. Pam ddylwn i ofni'r amserau anodd, pan mae drygioni'r rhai sy'n twyllo yn fy mwgwth. Mae'n nhw'n dibynnu ar eu cyfoeth ac yn brolio'r holl bethau sydd ganddyn nhw. Ond all dyn ddim ei ryddhau ei hun, na thalu i ddiw i wollwng yn rhydd. Mae pris bywyd yn rhy uchel. Waeth iddo adael y mater am byth. Ydy o'n mynd i allu byw am byth a pheidio gweld y bedd? Na, mae hyd yn oed pobl ddoeth yn marw. Mae bywyd ffyliaid gwyllt yn dod i ben, ac mae nhw'n gadael eu cyfoeth i eraill. Mae nhw'n aros yn eu beddau am byth. Byddan nhw yno ar hyd y cenedlaethau. Mae pobl gyfoethog yn enwi tiroedd ar eu holau, ond dydyn nhw eu hunain ddim yn aros. Mae nhw, fel yr anifeiliaid, yn marw. Dyna ydy tynged yr rhai ffôl, a diwedd pawb sy'n dilyn ei syniadau. Mae nhw'n cael ei gyrru i annwn fel defaid, a marwolaeth yn ei bugeilio nhw. Bydd y diwiol yn teyrnasu drostyn nhw pan ddawr wawr. Bydd y bedd yn llyncu eu cyrff. Fyddan nhw ddim yn byw yn eu tai crand ddim mwy. Ond bydd Duw yn achub fy mywyd i o gryfangau'r bedd. Bydd o'n dal gafael yno fi. Paid poeni pan mae dyn yn dod yn gyfoethog ac yn ennill mwy a mwy o eiddo. Pan fydd o'n marw, fydd o'n cymryd dim gydag o. Fydd ei gyfoeth ddim yn ei ddilyn i lawr i'r bedd. Gall longyfarch ei hun yn ystod ei fywyd. Mae pobl yn fedmygu i am wneud mor dda. Ond bydd yntau'n mynd at ei hynafiaid, a fyddan nhw byth yn gweld golau dydd eto. Dydy pobl gyfoethog ddim yn deall. Mae nhw, fel anifeiliaid, yn marw. Un o'r brwydra mae plant a'i rhieni'n gael yn eitha aml ydy wrth y bwrdd bwyd. A'r wers bwysig honno, lle mae oedolion yn pwysleisio bod angen i blant fwyta pob peth ar eu plat nhw, a nid dim ond y pethau maen nhw'n hoffi i blas nhw. Achos wrth gwrs mae rhaid cael yr amrywiaeth yna o fwyd mwyn bod yn iach. A lle mae amrywiaeth yn bwysig o ran diet y corff, a da ni'n ymwybodol o hynny fel oedolion wrth gwrs, mae'r un peth yn wir pan da ni'n ystyried y Beibl a pan fyddwn ni yn parhau trwy yn taith ni yn edrach ar lyfr y Salma hefyd. Achos dwi'n siŵr bod gan nifer ohono ni yn ffefrynnau yn does? Yn ffefrynnau o ran rhannau o'r Beibl, a'n ffefrynnau o ran Salma hefyd, mae'n siŵr gen i. Ond mwyn i ni dyfu ac aeddfedu fel Cristnogion, yn union fel da ni'n gorfod bita bwyd, da ni ar y dechrau allan meddwl dwi'n mynd o'r hoff o hwn, da ni hefyd yn gorfod pwyso mesur a myfyrio ar rannau o'r Beibl sydd allan fwy anghyfarwydd ac ar y cychwyn sydd yn taro ni fel rhannau anodd i llyncu os liciwch chi. Wan, tro dwytha, wsos dwytha lle, mi fuon ni yn myfyrio ar Salm gyfarwydd 46. A mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni. Rhan sydd wedi bod yn gysur ac yn help mawr i Gristnogion ar draws y canrifoedd. Ond heddiw, da ni'n mynd i droi at Salm wahanol o ran teimlad ac o ran amcan y Salm. Achos mae Salm 49 yn testun ni am heddiw yn chydig bach tebycach i y rhannau hynny o'r Beibl, llyfrau sydd yn cael eu cyfri fel llenyddiaeth doethineb, fel diarhebion neu llyfr y pregethwr. Mae'r rhannau yma yn wahanol oherwydd bod nhw'n gwneud i ni sylwi ar batrymau cyfarwydd yn bywydau neu yn y byd o'n cwmpas ni, ac yn gwneud i ni feddwl am gwestiynau mawr bywyd yng ngoleuni hynny.
Wch chi, fel mae'r comediwyr gorau yn sylwi ar bethau da ni'n neud ac yn gwneud i ni chwerthin ar eu penna nhw, wrth i ni ella wrando a dweud, dwi'n gwneud hynna hefyd. Mae y rhannau o'r Beibl fel y Salm yma yn amlygu pethau i ni mwyn i ni sylwi o'r newydd pethau da ni'n neud neu pethau da ni'n gredu a'r effaith mae hynny yn mynd i'w gael. Y cwestiwn mawr sydd tu ôl i Salm 49 felly ydy pam bod pobl anniwiol yn cael y fath lwyddiant ymddangosiadol yn eu bywydau. Neu, ella'n fwy penodol, sut mae credinwyr i fod i ymatab wrth weld pobl yn mynd yn gyfoethocach ac yn gyfoethocach, a gweld y bobl yma fel tason nhw'n ymffrostio ac yn dibynnu ar eu heiddo neu cyfoeth. Mae'r Salm felly, trwy gyflwyno'r darluniau yma, yn gwneud i ni feddwl, wel, sut ydyn ni yn ymatab i gyfoeth, i eiddo? Sut ydyn ni yn meddwl amdano ni'n hunin wrth ystyried y pethau yma? Sut ydyn ni'n gweld yn bywyd ni a'n perthynas ni a chyfoeth ac eiddo? Wel, wrth i ni gychwyn y fama, dwi'n meddwl bod o'n briodol i mi ddeud, fel dwi wedi dweud lawer gwaith o blaen, dwi'n siŵr, nad ydy arian a meddiannau yn y Beibl ynddynt ei hunin yn cael ei cyfri fel pethau drwg. Ond mae cyfoeth yn cael ei gyfri ac yn cael ei gyflwyno i ni fel rhywbeth peryg iawn. Achos meddyliwch chi gymaint o rybuddion sy'n yna. Mae yna rybuddion rif y gwlith yn y Beibl bod cyfoeth yn benodol yn gallu yn meddiannu ni. I'r gradda yn bod ni'n colli golwg ar beth sy'n wir yn bwysig rwan, ac am byth, ac yn gallu yn twyllo ni i fethu gweld beth sy'n wir amdano ni'n hunin. Mae o'n eilyn pwerus ynyddia'r Hen Testament, pan sgwennwyd y Salm yma, yn union fel ac y mae o'n wir yn dyddiau ni heddiw. Ac wrth gwrs, da ni'n gweld hynny yn ysgeidiaeth Iesu Grist hefyd. Dim ond un esiampl ydy be nath o ddeud yn y bregath ar y mynydd wrth i ddisgyblion yn Mathew 6, adnod 24, mae Iesu'n deud, does neb yn gallu gweithio i ddau feistr gwahanol ar yr un pryd. Mae un yn siŵr o gael y flaenoriaeth ar drail y llall. Allwch chi ddim bod yn was i Dduw ac i arian ar yr un pryd. A mae hynny'n gallu digwydd faint bynnag o bres sydd gennym ni. Os ydych chi'n gyfoethog, mae pres ac eiddo'n gallu bod yn bob peth, ond hyd yn oed mae pobl heb lawer o arian ac eiddo yn gallu cael ei meddiannu gan feddwl amdano fo. Sut ydw i'n mynd i wneud mwy o bres? Sut ydw i'n mynd i gael hel mwy o eiddo a meddiannau i fi'n hun? A mae'r galon wedi cael ei llwytho, pob peth yn cael ei anelu tuag at yr cael mwy a mwy o bethau yma. Wan, dros yr chydig fisoedd dwytha yma, dwi'n ddim os ydych chi wedi sylwi, ond mae yna nifer o straeon newyddion wedi dod i'r amlwg sydd yn cofnodi sut mae'r cyfnod dwytha dros amser y pandemig wedi bod yn gyfnod da iawn i bobl a biliynau o arian. Maen nhw wedi llwyddo i wneud mwy fyth o arian yn y cyfnod difrifol da ni wedi bod yn mynd trwyddo fo. Hynny ydi bod y broses o gronni arian wedi cyflymu hyd yn oed yng nghyfnod y pandemig. A mae hynny wrth gwrs yn codi nifer o gwestiynau. Ydyn ni'n byw mewn system wleidyddol gyfiawn os ydy'r cyfoethog yn mynd yn llawer cyfoethocach a'r tlawd yn stryglo mwy fyth? A sut mae hynna yn cyd-fynd â'r egwyddorion Beiblaidd yr ydyn ni'n dod ar eu traws nhw? Ac yn ystod y cyfnod dwytha hefyd, ac yn ystod y blynyddoedd dwytha, a deud y gwir, mae yna nifer o bobl enwog oherwydd i bod nhw yn eithriadol o gyfoethog. Mae pwy ydy y person mwyaf cyfoethog yn y byd yn wybodaeth yr ydyn ni'n cael ei glywed yn gyson. A mae nifer o'r dynion yma yn cael ei crybwyll ac yn aml yn cael straeon wedi sgwennu amdanyn nhw oherwydd bod nhw fel tason nhw mewn cystadleuaeth hefo'i gilydd. Ella bych chi wedi clywed am enwa pobl fel Jeff Bezos, fo ydy
yr un nath gychwyn y cwmni anfarth Amazon. Neu be am rwy'n fel Richard Branson, yn fwy cyfarwydd fel un sydd wedi gwneud i filiynau, os nad i biliynau, mae'n siŵr, hefo gwahanol gwmnioedd, neu rhywun fel dyn o'r enw Elon Musk. Mae nifer o'r bobl yma wedi cystadlu yn erbyn ei gilydd fel y bobl fwyaf cyfoethog yn y byd. A mae'r tri yna dwi newydd i grybwyll, mae yna rhywbeth penodol amdanyn nhw. Maen nhw'n gyfoethog, maen nhw'n rhedeg cwmnïau, ond mae'r tri ohonyn nhw wedi dewis gwario dwn ni'n faint o bres ar drio cael pobl i'r gofod mewn rhyw ffurf neu gilydd. A mae Elon Musk, mae'n debyg, wedi rhoi dwn ni'n faint o bres i mewn i ymdrech i gael pobl i boblogi y blaned Mawrth. Ond mi ddarllenis i erthygl oedd yn dweud, nad yna di fwriad o cael pobl i fyw ar y blaned Mawrth, oedd o yn datgan yr holl bres sydd ganddo fo, mae yna broblemau mawr wedi codi. Mae'r dasg o drio cael pobl i'r blaned Mawrth yn anodd oherwydd mae'r siawns i chi farw ar y blaned Fawrth yn uchel iawn yn ôl yr erthygl nes i ddarllen. A mae rhywun wrth gwrs yn meddwl, wel mae'r siawns i bobl farw ar y ddaear yn uchel iawn. Mae o'n sicr, deud y gwir, 100%, bod ni'n mynd i farw yma ar y ddaear. A mae o'n gwneud i chi feddwl sut mae'r cyfoeth eithriadol yma yn dylanwadu ar y ffordd mae'r bobl yma yn gweld eu hunain ac yn gweld eu bywydau. Wan, mae'r Salm yma felly, Salm 49, fel tasa hi'n amserol iawn, oherwydd mae'r salmydd yn delio ac yn darlunio i ni pobl sydd wedi ymgolli yn eu cyfoeth. Sylwch sut mae'r salmydd yn cyfeirio o adnod 6 ymlaen. Mae'r bobl yma, maen nhw'n dibynnu ar eu cyfoeth ac yn brolio'r holl bethau sydd ganddyn nhw. Ond all dyn ddim ei ryddhau ei hun, na thalu i ddiw i ollwng yn rhydd. Mae pris bywyd yn rhy uchel, waeth iddo adael y mater am byth. Ydy o'n mynd i allu byw am byth? A pheidio gweld y bedd? Mae'r Salm yn deud yn blaen bod pawb yn marw. A bod y cyfoethog yn twyllo ei hunain os ydyn nhw yn meddwl bod eu cyfoeth nhw yn mynd i wneud nhw'n wahanol i bawb arall mewn rhyw ffordd. Mae o hyd yn oed yn deud bod chwennych cyfoeth yn ffôl oherwydd dros dro yn unig mae unrhyw gyfoeth materol, mae unrhyw un ohono ni yn gallu hel. Mae yna naturiol gryn dipyn o sylw wedi cael ei roi yn ddiweddar i'r pêl-droed oherwydd y twrnament yr Euros. Ond mae hynny gyd wedi digwydd tra mae cysgod y pandemig yn parhau. A wsos dwytha ni, wsos cynt, dwi'n meddwl, oedd yna stori yn y newyddion yn hawlio bod nhw'n tybio bod yna nifer fawr o bobl wedi dal Covid yn yr Alban oherwydd bod nhw wedi bod ar deithiau lawr i Loegr i weld gêm bêl-droed yr Alban yn erbyn Lloegr. Wan dychmygwch wan bod chi'n un o'r cefnogwyr yma, neu bod chi'n rhywun sydd yn byw yn yr Alban a ma'ch ffrind pennach chi, aelod o'ch teulu chi yn ddifrifol wael oherwydd Covid maen nhw wedi ddal. Ydych chi'n mynd i falio be oedd sgôr y pêl-droed? Na. Ydych chi'n mynd i ddeud, wel, mae yna ddarlun mawr, mae yna bethau pwysicach na yr hyn oedden ni yn feddwl oedden ni eithriadol o bwysig sef y gêm ar y pryd. A mae'r Salm yma fel tasa hi isio gwneud yr un peth yn brawychu ni, yn deffro ni i weld mae yna fwy i fywyd na be allwn ni hel, be allwn ni wneud, y cyfoeth yr allwn ni gronni i ni'n hunain. A mae'r salmydd isio cadarnhau mor ffôl ydyn ni os ydyn ni'n gadael i arian neu meddianna fod yn bopeth yn bywydau ni, fel mae o'n deud yn adnodau 11 i 13. Mae pobl gyfoethog yn enwi tiroedd ar eu holau, ond ydyn nhw eu hunain ddim yn aros. Mae nhw, fel yr anifeiliaid, yn marw. Dyna ydy tynged yr rhai ffôl a diwedd pawb sy'n dilyn ei syniadau. Ac yn y pen draw, dyna lle da ni'n cyrraedd ynde. Cyfoethog a tlawd, hapus neu drist, dyna ddiwedd y daith
i bob un ohono ni. Sawl gwaith ydych chi wedi clywed rhywun yn sôn am ei bywyd ac yn deud rhywbeth tebyg i, wel, da ni'n byw y bywyd sgynnon ni, da ni'n gwneud y gorau ohoni, a wedyn dyna ni, dos na neb yn gwybod beth sy'n digwydd wedyn, nag oes. A rhai blynyddoedd yn ôl, dwi'n yn gwybod os ydi o dal yr un mor boblogaidd rwan, ond rhai poblogaidd yn ôl, mi oedd na ddywediad bach ymhlith pobl ifanc, talfyriad oedd o, YOLO oedd y term, you only live once. Hynny di, gnewch be bynnag da chi isio, dim ond un bywyd sgynnoch chi, gnewch y mwyaf o rwan. Ydy'r Beibl yn cadarnhau y ffordd yna o feddwl, da chi'n meddwl? Ydy'r Salm yma yn benodol yn deud hynny, neu ydy'n rhoi darlun mwy i ni na dim ond ymdrech ofer i wneud y pethau sy'n gwneud i ni deimlo'n hapus a chronni cyfoeth, a dyna fo, da ni di marw. Yn y Salm yma, da ni'n cael yn wynebu a 2 ganlyniad cwbl wahanol i'w gilydd. Ar unwedd, mae gennym ni'r ffôl sydd yn dilyn y ffordd yma o feddwl mae cyfoeth ydy pob peth. A maen nhw yn mynd i Sheol, sydd yn yr Hebraeg gwreiddiol, a dyna sydd yn y Beibl Cymraeg newydd. Ond mae Beibl.net wedi defnyddio'r term annwn, sef yr hen air Cymraeg am yr arall fyd Celtaidd, lle fydda y meirw yn mynd. Felly mae'r ffôl yn mynd i fanno, ond sylwch, mae adnod 15 yn deud rhywbeth gwahanol. Adnod 15 yn deud, ond bydd Duw yn achub fy mywyd i o grafangau'r bedd. Bydd o'n dal gafael yno fi. A dyma ni, mae yna obaith tu draw i'r bedd. Mae yna ffordd arall o fyw a deall yng bodolaeth ni ar y ddaear yma. Nid un taith ddiflas a dibwrpas ydy hi, a dyna ni wedyn. Ond be mae'r salmydd wedi wneud yn wahanol felly? Ydy o wedi gallu rhoi rhywbeth i Dduw mwyn sicrhau bod o'n cael ei achub tra mae'r ffôl yn gwadu Dduw? Na. Mae'r salm di deud yn barod yn adnod 7 nad oes na neb yn gallu talu i Dduw i ollwng yn rhydd. Na be da ni'n ei weld ydy bod y cyfan yn dibynnu ar Dduw, ar pwy ydy'r Duw sydd yn barod i achub pobl, i achub bywydau pobl o grafangau'r bedd. Ac mae'r Duw yma wedi ffeindio rhywun, wedi anfon rhywun, deud y gwir, i fab ei hun i'r byd, mwyn i'r mab yma dalu y pris uchaf posib, mwyn yn rhyddhau ni o farwolaeth dragweddol. Felly mae'r salm yn rhoi y 2 ganlyniad syfrdanol yma o wahanol. Ond mae o'n rhoi gobaith yn y salm hefyd. Mae yna rybydd, ond mae yna obaith. Mae yna rhywbeth mwy na dim ond marwolaeth a thywyllwch i bawb. A mae'r gobaith yna'n dod oherwydd bod Duw ei hun yn ymyrryd. Ac wrth gwrs, mae'r Testament Newydd yn dangos na trwy Iesu Grist, mae'r arglwydd graslon yn gwneud hyn. A dyma sydd wedi bod yn sail i gymaint o'n hemyna cofiadwy ni de. Enghraifft hon gan Thomas Jones Dimbych y bennill yma, lle mae Thomas Jones yn dweud, mi wn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Fe saif ar y ddaear gwir yw y niwedd holl oesoedd y byd. Ised, gweiled fy ngwedd, teyrnasu mae'n mhrynwr am brawd. Ac fy malurion y bedd, ca'i weled ef eton fy nghnawd. Mae Iesu Grist wedi dod i'n hachub ni o farwolaeth tragweddol oherwydd ei fod o wedi wynebu cosb Duw yn lle ni ar y groes. Mae o hyd yn oed wedi rhyddhau i bobl o farwolaeth wrth iddo fo goncro marwolaeth trwy atgyfodiad ei hun. Yn y salm, awgrym da ni'n gael o'r pethau yma ynde. Cwbl mae o'n ddeud ydy bod na obaith i'r salmydd nad y bedd fydd y diwedd iddo fo, oherwydd
be mae Duw yn ei wneud. Ond mae'r Testament Newydd yn rhoi cig ar yr asgwrn i ni, yn dangos mae trwy Iesu Grist mae hyn yn bosib. A trwy Iesu Grist mae bywyd tragwyddol yn cael ei gynnig i bawb sydd yn troi at Iesu mewn ffydd. Hyd yn oed yr rhai sydd wedi brwydro hefo be i wneud hefo cyfoeth, wrth iddyn nhw edifarhau dod at Iesu a rhoi i hunin yn llwyr iddo fo. Felly, wrth i ni fyfyrio ar y salm yma, wrth i ni ofyn cwestiynau i ni'n hunin, be di'n agwedd ni at gyfoeth, be di'n agwedd ni at bobl gyfoethog. Mae'r salm yn diweddu wrth ddeud, oherwydd bod Duw wedi achub bywyd y salmydd o uffern, o grafangau'r bedd uffern gyda llaw, mae Beibl William Morgan yn ei ddefnyddio yn hytrach na annwn. Oherwydd bod Iesu Grist wedi gwneud hyn, oherwydd bod Duw yn dal gafal yn y salmydd, yn y crediniwr, sy'n isio i ni boeni os ydym ni'n gweld pobl gyfoethog yn llwyddo o'n cwmpas ni. Yn hytrach na bod yn genfigenus yn chwennych i eiddo a'i cyfoeth nhw, mi ddylia ni allu caru, allu trigarhau, allu bod yn barod i rannu y cyfoeth gwirioneddol sydd yna i bob Cristion yn Iesu Grist. Cyfoeth tragwyddol yn Iesu Grist. Etifeddiaeth tragwyddol na fydd byth yn cael ei ddinistrio na'i gipio i ffwrdd oddi arna ni. Ac felly, i ni fel Cristnogion, wrth gwrs mi fydd gynnon ni safbwyntiau ar bolisia, ar sut mae gwleidyddion yn defnyddio arian, ond yn bersonol, mi ddylswn agwedd ni at eiddo a chyfoeth fod yn cael ei ddylanwadu gan be ydy'n cyfoeth penna ni, be ydy'n trysor mwyaf ni. Ac wrth gwrs, mae'r Beibl yn yn arwain ni i lawenhau na Iesu Grist ydy'r trysor penna un. Felly, wrth i ni orffan, be am i ni ofyn chydig bach o gwestiynau i ni'n hunin. Cwestiynau personol i ni allu bod yn onast hefo sut ydym ni'n gweld yn hunin, sut ydym ni'n gweld y byd. Cwestiwn cyntaf, be ydy gwir gyfoeth yn golwg ni? Ac yn ail, be ydy'n gobaith ni yn wyneb marwolaeth? A dwi am orffan hefo dyfyniad o'r Testament Newydd o lythyr cyntaf Paul at Timotheus, sydd yn trafod y themau yma yma'r salm wedi i dangos i ni mor glir. Mae 1 Timotheus 6 yn deud fel hyn, ac wrth gwrs, y mae cyfoeth mawr mewn bywyd diwiol ynghyd a bodlonrwydd mewnol. A'r ffaith yw na ddeithom a dim i'r byd, ac felly hefyd na allwn fynd a dim allan ohono. Diolch i chi am ymuno ac am wrando. Cofiwch gysylltu os oes na unrhyw beth wedi eich taro chi, os oes na unrhyw gwestiynau bysach chi'n hoffi i ofyn ynglyn â'r darlleniad, ynglyn â'r hyn sydd wedi cael ei ddweud. A dewch ni orffan felly yn canu, yn gwrando ar un o emynau Williams Pantycelyn, sydd yn cyflwyno Iesu Grist fel y trysor penna un. 320 ydy'r rhif yr emyn yng Nghaneuon Ffydd. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'n Duw.